na mbio chani mbakora akike muntu lakini umete no muyale taboke arike mutayeti anene tarike muntu lero kanga ntara twara Mokeira? Like what? Yochi. Tinga na rule. Kono na buga nkoretero bosibwa boli bwa totara ali bwenzi. Oh. Ene cha iri bona kwera. Mokeira bono ngwetani ono ena. Ya ngwetani ore. Bona bano basani amono. Mono tori gweka wikaga. Ya ngwetani ore. Umetega kienchara ya chato. Ya ngwetani. Obo sinago sigatirira igana moko ngo sigatirira ngo ngonte ebiburu go chama makonde trobo sienusu. Tali go kweta no leta itwani. Akitwani bole tiga. So no bisete chagi ndani. Ya tali. Sibonde bole. Umete bunenchara ya chaga kinomete kibuna abana bale igaringa. Banenchara ga chamino ntutete minto kara wacha gonsaba nako. Ya iko na tiga na ya Mokeira gwachire mono. Nande batiga nkoretero nande mambi nande to gocha gutonda nande to konya nande nkoretero bongo. Yenda bogacha gotondo icho lyonde. Kaka kinko be kagali abana konywera balero ngoli bwe. Ya Mokeira gwe. Ondetero bosienu usobole sinale tabo icho ire igagaki. Ya genda bano tari sakarambe kenda agacha no ego chiga igege itaki ago maiga nali abana mbanywerero ngoli yaki kinko ira nabaro bako. Mokeira kimi bongo bwa umbu yabole. Akiga bakoli. Akitiango te Mokeira. Obasani bwa wonche naye nkwera bole. Akima Tigango tebiga nendo nyugonyo koro monto bwa okoigwera igoroga lakini yo okoigwera sanga onte ingo tebeli ororo kurero tinkora gesiri kyane go gosaba bose ekora saba bose yo makole gaka neba naki neba nyasaye rorange bintu Mokeira gonkolera nendo bose nako bose kibando kinda buse nakyo konetero bose yo baliri bwa yero konetero bose bwa mochole gakina buika bwarenge nyomba kiga na buika na bose yo bwasi bari bose kwande tinga kwakanyera bari bwa mweri ba ki omete bitume birabuga kiri bari bwa mweri kwanda kwako ngontaiga wako ngonte tinga no maita se ligorire bunalire obuigo natonda obuiga bwayero na buro ligorire sake na bunale konyara nkongose role by the way akino mete gakina Mokeira ngo bosyo bora buse omakonde tro bwayero nendo makongenusu akitaligo bana tiga embo beke gaiga mwago seri nendo gandete kunyakobokonya ya pole tigambo beke gaiga mwago nande kinkwenda ngichori kero mambi nande natondire nande nkoretere nusu bano ngboiga te Mokeira by the way tigango te nche naye ntigo kwanirana nche naye by the way golana ne litariana torage twakuranire iga no gande kera tocha gonsa bayanga ya no yo tena kwate yanga ya no kandeta ke yete basi ya makara dikarire yanga igoro dikarire nante yanga igoro no ingi moko manera ingi Mokeira dai mosani o Mokeira motebi nchenere machi na mafuta ya kitiga kinyaboke wa kimotebi na mo bosieke mambi obosibo ichirecha amakonde tro bosie nusu nende mochori na mwachinda chibano chinda buse kakiye nyaboke tigango tega kose na no igubuya kitiga kinyaboka arante no eraba naye no igubuya ndai gutisaidu chonsi manya korango bwato nyaboke tigango tebi kose no maite school ko bwate ni maite kono na ndai konda na tondo mutoliro yomo nande bitume birabo no maite ligori bunalire narore byayero na binkonyara kono nate batigande to boiga obonde taro aseriro ngoli nande mambikingo tonda nande moletere nabo goichorecha ote nabo yani ke mutani ayo moto gagote to koiga abana baba bange mwabo kani mutoliro yomo nkyora isa tango ganya chicho nenda koneta chibando mochori bagokora utamware tenu suna mambie nusu takina kwa understand ka kyo musani yogo aibono musani Mokeira nkamwe yanga yane akaenda agasambeka lete ibwatije likara litarerete lichweregete iga ikena magyo speaker isiko
musani ogo kwate tete gora bonoyo manyo bosi ngagotebi buya no bosani agotosarani kangami to gwache tongo bosi nongiraniria yaboke igugaki mete yango mete ntuka kiminto ntoranara go pasi yango gose no mete tokobeka buna tuagora mutumba bono yagante kingo sibie yanga imo baseli manye kumuiranga chinga sabe bora minto ngwake akina chete ngasabanga chibete mankanya kamwe ko tamalipo kialia begete igora amara ama kondetera malipo kiayu kabekire chikamba chiye bikorote imuamu Ekini agire mukera neri tarore. Ne batali rero neri tarokale. Nakyo monta kondetere kwere ndege korokale. Lakini una musani ogo sabobo si ogo explaineri mbogo isana. Ngwale ko igwayo tegerere. Nanga igwele. Onu kwataka koro monta manya na kwa mo bosi. Aya kamweta musi agacherekerero. Ama kondetere tamusi yo mwana. Kwa tie binto byakale byerete. Na kondetere tamusi yo. Musani ogo ko batebi. Tegetenga koretereria lengo. Actually koraki nano busio ndete busio. Akitigangu Kendo boicho basarani abosani. Kendo boicho yo maya. Tikibano takotebe timboisa. Kendo boicho yo busio no makonda. Babu chibabo nsomu akiba konywero ngoli. Tigabanyu. Iraye mami toleto boisa nete igatomenterani. Kinyaboke Kendo ugache. Ubeke kama bitokocha nagasakara toichoria siboko ichorera. Toira no bobo tigara. Ya bango mukonya bwenche ubu atigaira kinyaboke. Genda tigamangana. Wacha tayari ebikine bikena. Na Sandro Rusian torandete. Ni nkolete kwanza yabutogete nkaire se fundi olnende fundi olno makora. Akitigaye tigaye mambia kiga bugo kiga kingo kole konda kingo akano na kolete iro. Obo sio obo make onda tere boichori. Ere tini gochiko kuna nko botiga wabeiga. Sawa atora beka aramu. Nendo mebo ko bera ngo twara bole faida. Ora to bwe faida akombe. Sawa bakomo mboyo. Kike mu. Koleta tole no bwe faida ngoleta ndo ko. Kinya mama ko jaga kibwa ko. Ngora konte comment. Ngora usete basana nende nchango gokonye. Kona kina musani no mete liria kwa nete bo bakankara nayo mobe. Nchego no mobe. Ya no muya. Sawa ngoko ma. Na byo bosibwana. Twaigure nyabasarani obasani. Bosibwana monde. Twaigure. Nimbo ate fiesta. Tibikora ngo kenyoleki. Tibesere ngo bwate to chigotonda. Komo seri ko ngo chikoro sere ngo. Kitigango te umete na kanule remi na rusi umete bituma igabira 95. Na kana tunenda na kana ndi na te muntu bwetingani nche moire. Nche commentera. Sawa. Asante. Yani yabo kagoto sara nyo bosani wete na inde ntoracha kalero. Akitigambo yamana yanu mete. Aro mwanya getinge samaria tankoro kunyaboke Korugusi Nation TV. Subscribe to our channel, like, comment, share. Ebipindi biro. Tigaye. Mocha monte. Na vere gen kweboli. Banyana nyora baisiwa. Ya etali baisi lakini tigantike gukwada bakora. Na nyora abantu bande. Bawochirie video ya nenkolete. Bagante imukira ni okolete buya sana. Kamanya ko baboli. Ngache toga subscribe. Atidinda subscribe. Mete nkaba 10. Kababoli nende comment yero mwante betirende muyankolete go sembobe. Atimba maitino onyenekyo. Kora ikirende. Atimba batetie gento kerikere iga. Kabaterende mwato mereta abandi bamanye gose kwarigereirire na barabego bakora ona ngakurinje umuntu atari go subscribe comment share like lakini ukwenda kwa Korugusi Nation TV kwanyora akengera nkere kiregora kwa batari go wa subscribe koko ikakwangireria video yu kwa comment amarora abona kwara ri kwamanya ko like kwanja igendo tokorete go kere Riko kiagire tagite moche gari mocha sobonge ndori goka ni besa jogo saime igere fuli yani fuli kaki mocha sobonge moto support rende mwanya getinge tonyare ko imokania sobo amu rende ase kawaida ichemukeira kaki moche rende tare mocho motienyo gatatu bijamo na maseseni